Che memby ibolsillo-pe na. Amina. No, péicha ome'ẽ chupe ha'éma ndéve. Ay, si yo no rajaba la che saco, señora. No, pero, don Plácido, ani rejepy'apy ko'ẽrõ las siete de la mañana adevolvéta nde la nde cosa hendúva. A las siete de la mañana. No, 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 señor, tranquilo, señora. Nde, don Plácido, don Plácido, remendáta piko lo mismo nde hese. Ah, amendáta, señora, mba'e aña, ello. Agradecertengo nde, pero ore disculpákena, don Plácido. No, ndaipóri mba'e. Ake oñongatu oñomaina. Nde, ha'e ág̃a ko noñandúi la ojapóva. Ha'e noñandúi ko che añandu. Ame, mba'e piko? Mba'e piko? Qué bruta che. Ehecha piko la che membykuña mba'éichapa. Ahecha añandu ave. Péango ome'ẽ chupe jepi ha'e mante ha oho pe óga ahénope ha ogueru cuanto ojuhúva. Ogueru óga ahéno, ogueru palangana, ogueru typycha. Pero che las siete de la mañana aikóma adevolvepaite. Ay, si ya ndovaléi ñamombáy. No, ndovaléi porque omanóne he'i la doctor. Ah, omano sa. Anóke, anóke. Anína, no ipaipeguáicha ojapo ko añemesu. Eh? De zapatu. De zapatu. Eh, socorro. Amalisia omombáy tante voi la che kuñáme. Ko'ág̃a emombáy omanótante voi. Ne. Eh? Plácido, Mba'e? ore disculpákena. No, ndaipóri ko mba'érapa che. Las siete de la mañana adevolvepaitéta nde la nde cosa hendúva. Señora, che mbo'ehúra ne membykuñáme, ha'e haguéicha nde pe kalecitahápe, lo mismo te aguereko la plaza. Ojeimagina, epyta, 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 epyta. Epytáke, epytáke, epytáke upépe. Ay, che jára, la ko che membykuña ha'e porãngo chupe kuri ha ou che Emombáyta, señora. Ndovaléi, ndovaléi ha'e. Mba'ére? Emombáy. Ndovaléi porque omanóne. Ah, ikatu omano niko. Claro, pues. Es muy delicado. Nde, señora, erehína chéve peteĩ mba'e. Mba'e pio? Amendárõ la ne membykuñáre. Ha upeichahágui pe de madrugada oñantoha che alguna cosa ha ha'e opu'ã oho che ykére piko mba'e che ikatu ajapo. Pero nangana, don Plácido. Upéicha javéngo rembotánte va'erã che la che rokẽ, si para eso estamos la democracia, ya. Jagua ko una democracia. Nde, nde, don Plácido, pe aguýpe piko oĩ alguna cosa. Pe aguýpe ko oĩ heta mba'e jahecháva hína. Jesús, Jesús me guaré. Pero señora, ¿Eh? che naimevéi. No, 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 pero che la siete. Mba'e piko péa? Malicia Chávez piko la candidato. Ñam. Mba'e piko péa, don Plácido? Bueno. ¿Qué? Abuela mba'e aru. Ay, abuela. Don Plácido, ¿Eh? Remendáta con lo mismo nde hese? Amendáta hese. Ore disculpákena. Las siete de la mañana. Don Plácido, las siete de la mañana adevolvepaitéta nde la nde cosa andúva. Mal. Ñamesũme guare. Ko'ág̃a vove ja'o. Ma'ẽna, la che memby ha'éko ibuena voi, ág̃a noñandúi ko ojapóva. Chéko nda'i oĩ jarseha imonda'imíne. Eh? No mba'eve. No, ha'éko ha'e mande, ore disculpákena don Plácido. Ndaipóri mba'e nde ibuena ko ra'e. No, ibuena, chéko ha'e voi nde péa la che memby kuña mba'épa ág̃a la ilája. Eh, pero chéko ola la che sombrero che he'i ilája. No aikuaángo, pero la problema ngo kuri la, la che porã, ha'e porã nde voi, ponete voi la ajagarra vai la, nde, Don Plácido! Don Plácido! Ejumína! Ejumína ave! Ha peju! Moõ piko regueraháta che memby kuña? Héẽ, la ne memby kuñáva. Héẽ. Ani rejepreocupa, señora. Mba'e? Ko'ẽrõ las siete adevolvéta ndéve. Pero.